Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 19, versikulo 15. Ituloy mo latta ti agsadot, maturog ka iti kaykayat mo, ngem agbisin kanto. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anyamatan, agpat-atnagan deta video kita dita bangir abalay. Saan ka makakonsentrate nga grevyo? Ay, huwag nga rod. Uray siya, kaya't kumatan ti maturog. Apay akas kadagiti karuba tayo. Ado nga minti kwartada. Agtrab-trabaho ije Canada ni Manong da nga Oscar. Uray pay, apay, saan da pa'y anap na nga agvid-video kaya nagmalmalam? Ita, agpat-pat nagdamanan. Anyamatan! Dalia! Mangtad ka man iti pulutan, may! Awanan! Naipos sa amin nun! Nagbitin na naibos niya buwa kalding? Nagadumutin na yan pa mabisita. Puro barkadam. Kapay nga tawan dyan video, okay? Kahit ko kumatag kanta. Inalada na. Inabangan tayo mo aladay dyan ti may sangal daw kung may sarabe. Sayang, jak na ipapasti nagkanta. Mabayag kayo pa malpasaya. Magdapapanak. Apay nga minayang agap apura ka. Apay, mapan ka magkisugal manan? Anya ko matibibiyang mo? Agmalmalam ka man ni Jayan, ha? Ay, awang bibiyang mo. Nasaan makwarta ti sugsugal ko? Makadanon ka ni Manuel, ay tangar aramidam. Idanon mo na idanon mo. Di talagin inom matararamidam. Dagpinulong ta, ano kaya mo? Dalia! Dalia! Awan ni Dalia! Ay, jay agas ko. Jak pa'y nakatumar. Kun kahit. Nalipatan naman ang agawid. Tao may nakipatumaran iti agas yo. Ay na yan si agas yo. Adda di talamisaan, di ta kusina. Mabit lang tayo nakalain. Nagiinom kayo man gaya man. Birthday nga, Rod. Birthday. Iso ang nagbibidyo okay kayo. Mabit lang. Awan mo tiagas yo. Ay, nagibusan mo tiagas. Tinakita ka. Nay, saan ay aging matang ni Dalia iti agas ko? Nagpawit samot ni Manuel iti paggatang na. Sa bali man natin ginatangnan. Ay, naglokon day siya, Dalia. Napanay na sugal, ti patulod ni Manuel. Gagatang na kuma iti agas yo. Sikse! Dumagas ka pa dito! Manang Dalia, mapanak ije parlor. Umay kakidin, tagtutungit tayong. Ay, saan ako nang agsugsugal? Ay, di ka man. Nagpigsakan tupay ngagtungit, iti. Kanayon ka pa yung mga abak. Awan ti maganap ko, iti sugal. Mapanak idiag trabaho. Nala, no kaya't munto tagsugal, umay kalata. Inal daw kami dito. Saya ta nagawit kan. Dinakman ka sarsarita ta napudot ti ulok. Nabak ka siguro Agdala ka! Awan agas ni nanang. Naibos. Ay. Di mo sa may gatangan. Huwag gayam, nalipatak. Sa balin mo ti pangigas-gas to sa miti pau-pauit ni Manuel. Nalipatak lang! Aha. Sumana kamot. Si Kangay, di mawat kay ti kwarta ako na mapagpa-check up mo. Ngamiinggatang mo magayam iti arak. Ay na, nabartek ka manen. Ay ako matibibiyang mo, siga bakla. Ah! Eh, saan mat kumakasta ti sa kanyak? Respetun na kumamat. Kasana? Baga man na parte ka, kat kabalak pa mo ti bagik. Ay, swerte ka. Tauresan kang agtrabaho. Agbiag ka latta. Taadda kabsat mo amang mangtad iti kwartam. Wait! Sige ngay! Kasapulan nga agtrabaho ak tapno agbiagak. Isung aglisi ka man di tapad na ak.
Mapana ko ni Dia Parlor. Nabartag sa manan ni Romay. Wana, inaldaw mo ta mabarbartag. Pangalalaan na nga itigat-gatang na itiarak. Katawan mo trabaho na ako nam. Kajay pawpawit ni Manong Manuel Ha? Bus-bus-busan na dagiti pawpawit ni Manong na iti bisyo. Nanang. Anya laangan nga iti makuna ni Manuel no maamuan na day tangar aramidan na. Makamumutan Hello, Manong Manuel. Kumusta kayo ditan? Nasayaat mo tayo mawag ka, Manong. Ninanang. Nas ka na may pa-check up. Apay, anya tinapasamag kan ko anaya. Ay no, kimarong arong terikrik na. Sana na makapag na. Mala, ipa-check up mo. Wanangam ka sa pulan ti kwarta, Manong. Sige, magipatuludak. Ibagamlaang numano. Ay na, agyamanak, Manong. Manong, kita ni Nana Anselma. At da ijay abroad di anak na. Ngam di sa rukod na. Kayo laang anapidpidot di ta igigid. Un nga rod kan kita amjay daster na, mapispisang. Ay, kaasimat abakat. Bye-bye andamot. Ni Dalia, kanayon ko ang malabsan ang makisugsugal. Kan kanayon ang mabartak ni Manong Romy. Jakman amo, no ilutlutwan da pa ni Nana Anselma? Ay sus, Manong! Natumban ni Nana Anselma! Inatulungan. Kasapulan ko mga min nga damang kibin kan kuana no kasta magmag na. Ay na, agyaman na, tay may naktinulungan. Kimapsot nga minto itumang ko. Iso ajak na puutan na natumbaak. Mangayab ka ngamin iti kadwam, no kasta amag-namag ka. Asino nga iti maayabak? Awan to pa'y kadwak, dito ibalay me ita. Dagiti anak yung ay? Ay, jaka mo no napananda. Tagmalmalam damot nga awan. Kasano nga rodan ti kanan nyo? Jak pa'y nangal daw. Jak mo't makaluton iti kanag. Ay, kaasi kayo mat. Saan na bale? Ituludan na kayo nilay ka iti kanam. Mabalin aya, anak ko. Una, saan arumbang ang mabisinan kayo? Ay naman talaga ang mabisin ni Nana Anselma. Un nga rod. Kan kunana, idawatak kanu iti agas na iti health center. Tanabayag kanun ana ibus ti agas na. Kaasimat. Tunggal umawag di anak na nga da iti Canada. Damanong Romy kan manang Dalia ti makisarsarita. Tulang kanu ngamin. Di na mangeg. Ay, naskan amaamuan ni Manuel da ito ay mapaspasamak. Ay, kaasimat ni Nanang da. Ay namanong, saan kan amakibiyang? Hello, Manong. Oh, Dalia ating ko. Anya nga iti resulta di check up ni Nanang. Naipa-check up mo ka din ni Nanang? Wan, Manong, awan pa'y resulta na. Kaano nga amamuan? Makalawas sapay ka, no? Okay. Kompleto matlaang ti agas na. Kahit ti vitamina na. Kawan gatang kagatang. Kahit di kanan na nga amo yung matasa na basta-basta ti kanan na. Tadangarod sakit na. Wan, di ka madanagan, Manong. Amok tararamidag. Andapay kagatas na, Syatlat mga sasikaso ka ni Nanang, Manong. Ni Romy nga Dahil labagbagi na matam mo na dayjay. Kanayon nga ginom. Kunana nga sarding nanda ginom. Tatay-tatim baga ti doktor. Hindi nagpa-check up. Ay na, kano inom nga inom. Kan jak mamata na pan nagpa-check up dayjay. Anya? Kano dyan pa it makwartak imbarbartak na, Manong. Well, nagrigat ang timarabyan. Nagaduntumat ngamin akos tumad Dia Parlor. Ay, sigamat, bading. Uy, nabartak man ni Romy.
Nabartek ka mat? Ako bibiyang mo sa pangit na bakla. Ha? Apa ikas tati sungbat mo? Kat nagmayat matiimbagakan ka? Ay, anay ko. Apa dinanugnak natan? Ay, naglastog kan? Kagurak di bakla kaskan ka. Ay na! Nagsakit! Siya gayam ti subsubo ka maa niya! Dito ba niya? Anya, dinanog mo ni Manong Romy. Isuti mo una. Ay na, da kayo manin at ipagsasaritaan dagiti tattao dito lugar tayo no kasta. Awan bibiyang ko. Urayan niya pa'y tibagbagada. Sigurado, kabutang na kong dayjay aromi. Kunamlan asino nga aging tuturad. Awan matlagayang baal na. Kasanon nga eh. Agsango kami di barangay hall. Diyak kabutang, tamok nga awan tibasol ko. Hello, Manong. Ninanang ti kayat ko ang makasarita. Sana si ka, Dalia. Ay na, tulang ni Nanang. Sana makangag. Mangagnak. Basta itutmugan ko na tayo ta cellphone. Ay, Nanang. Kasarita na kakano ni Manong. Ay, sige, anak ko. Ay, hello, anak ko. Nanang, mangagnak ka di. Katuan mat, apay aya. Ay na, nadamag ko ngamin nga da dinanog ni Romy. Diyan nga'y bakla karo ba tayo? Gayim ko day jay. Nasingpot day jay tao. Wan nga rod, anak ko. Dinanog na mutlat ta ka noon. Nalawag itan kanyak. Ajay kwartang ipawpawit ko. Ikat-gatang nalagi ti arak. Kat no inal daw amabartak, anak ko. Wan gayam nanang. Impa-check up na kakadinitalya. Nay, saan mat? Kaya't ko kumaama ipa-check up, didak mat ipat-pa-check up. No kasta nga rod. Nabayag na ko nalukluk ko ni Dalia. Ay, sugal ni Dalia, anak ko. Didak pa'y mailutuan iti kanak. Kunakon kat. Day tatipod no ang mapaspasamak, Manuel. Ni Matromey, di la makiininom, ter aramidan na. Di namot kayat ti agtrabaho. Tamang namnama matlatan, iti ipaw-pawit mo, anak ko. Pakawarin ako na. Nabarte kag ide, kat dyan mo tinararamid ko. Oy, saan basta-basta ti mamakawan? Agasam nga'y tinaramid mo kanyak? Manunga aldaw asa anak-anak kapagtrabaho? Pagbabawiyak tinaramid ko. Adupay gayam dagiti kinursunadam alalaki dito lugar tayo. Nalaing ka amang ursunada? Nagdamag kan ka ni Manuel. Ibagam nagsarita ta, kat ornusan ta ti amin. Di mun ulitin pa'y madaksan ka kanyak. Kastuyak laeng, ngam ka ba ang lahat ti lumaban? Manong. Pasensyakan. Ngam sana ko na basta makapagpawit iti kwartagan ka. Masapol ang makitak ti resibo, kastamatan ti resita ti doktor. Anya nga rod ngay? Sa balin ti pangital ka ang mga sikasukin ni Nanang. Sa balim at gayam ti pangigas-gasto sa mi ti pawpawit ko. Naminsan mo lang nakisugalak. Saan kanya grason pa'y? Agrigri gatak dito eh. Da kayo dito, agsugsugan laeng. Panunutan nyo kumamot ati ato a sakripisyo. Manong. Mapanak agbirok iti trabaho Nanang. Nasaya at mat na nakapagpanunot kan, anak ko. Kababain mo't ka ni Manuel. Diyak la nagtagtagari ide. Taam mo ka didak tumot la denggan. Ngam ita tanaamuanan ni Manuel ti amen. Agbalbaliw kayon. Oo, Nanang. No nagtrabaho ka kumaidi pay laeng. Saan ko maakasta ti biyag mo ita, anak ko? Ay na, awanan ti makadisturbo nga ag-video okay akaaruba. Si Mardengdan ang naming pinsan. Wen Manong, makitang-tangdanan ni Manang Dalia. Nakitak anak kiraop idi na minsan. Una, tatidamag ko. Saanan nga ikikan ni Manuel iti kwartada? Ni Manong Romy,
Nakita nga gwalwalis ija-igid ti kalsada. Street sweeper itan. Nagnakemdan. Si kaman mo ti maungtan? Una, hay, makareview akmet laangan anasayaan. Kat makumpleto matan ti turog ko. Ti tao asadot, agbisin kan agbalintupay ang nakakaasi ti biyag na. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo, dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon Virgie Baclay, musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panang tarabay, na inbag ng oras kada kayo amin.